Нохчийчоьнан парламентан спикера Даудов Мухьаммада а, мехкан муфтийс Межидов Салахьа а махкахь коронавирус юкъаяьржина хиларна хьоьху 65 шарал сов хан йолчу нахана маьждиге ца лелаш цӀахь совцар. Межиевс дехна баккхийчаьрга ца эхар алссам нах гуллуче хуьлда иза зуда ялийна меттиг, тезет, къаьсттина пӀераскан жума ламаз. Маьждигаш дӀа ца къовлийта гӀерташ еш, цундела оьшу и хьелаш лардан, аьлла муфтийс. Дагестанан муфтийс дехна шен махкахошка маьждигашка тобанашкахь ца эхар. Иза саготта ву коронавирус юха а марса йолуш хиларна. Украинин кхерамзаллин урхалло пачхьалкхерчу инарла прокуратурин сацам кхочушбеш, Молдова каравелла ГӀалгӀайчуьра схьаваьлла, Украинерчу ушармийн батальонехь гӀуллакх дина волу Акиев Руслан. Экстрадицех болчу сацамна Украинан низамо арз дан кхачош болу аьтто а ца луш, дӀавелла Акиев Молдова пачхьалкхера, чӀагӀдо хьостанаша. 2018-чу шеран юьххьехь Киеверчу апелляцин кхело лаьцначуьра дӀахецийтира Акиев, иза хӀуманна а бехке вац аьлла. Ша 2015-чу шарахь Молдовера ведара, цигара Ӏедало шена Оьрсийчу экстрадици ян кечлуш дуйла хиъча, бохура кхелехь Акиев Руслана. Оьрсийчохь Акиев бехке во тӀеман тобанахь леларна а, пассажирийн автобусана тӀелатарна а. Кхаарин буса Дагестанан куьйгалхочун декхарш кхочушдеш Меликов Сергей, коронавирус гучуяьллера цуьнца. ХӀинжа-ГӀаларчу дарбан хӀусамера Москва вигина Дагестанерчу а, Москварчу а лоьрийн консилиум хиллачул тӀаьхьа. Мехкан куьйгалхочун пресс-векал Гаджибалаев Низамис бинчу хаамца, Меликов Сергей могуш волу гӀеххьачу барамехь ю, цо дийцарехь, дистанционни хьесапехь шен болх дӀакхоьхьуш ву мехкан куьйгалхо.